Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal, hei ass erëm äre Spillkater a lo geet lass mat der éischter Folleg vun Heavy Rain, no dem Intro geet lass. Sou a lo geet et och lass hei. Wéi gesot bei den Videosequenzen schwätzen ech net. So, lo geet och lass hei. Ah, um zu interagieren, führen Sie den angezeigten Bewegung mit dem rechten Stick aus. Okay. Äh, dat Spill, äh, dat hunn ech déi éischt Kéier gespillt op der PlayStation 3. An äh, dat ass och schon e gutt Stéckchen hier elo. Halten Sie R2 zum Laufen. Ah, okay, tipptopp. Das ist eigentlich ganz schéi Grafik, muss ich soen. Also wirklich, also, also wonnerprächteg, also déi Grafik. Op der PlayStation 3 war déi Grafik scho gutt. Lo gesäit se enker vill, vill besser aus. Sinn dat Spill jo, das Remastered Versioun. Indem Sie L2 gedrückt halten, können Sie jetzt die Gedanken des Charakters anhören. Ah, okay, tipptopp. Ich dusche lieber und ziehe mich an, bevor ich runtergehe. So, da kucke mer mol weider. Ah, do ass, do ass nach e Bild do niewendrun. Dat muss ech mer awer nach ukucken. Bin einkaufen. Ich hole die Flott. Kinder mittags von der Ah, hei. Schule ab und bereite dann Jasons Geburtstagsfeier vor. Arbeite nicht zu viel. Ich liebe dich. Grace. Wat seng Fra sinn, denken ech mol. So, kucken ech, kucken ech mol dat Bild nach hei, well dat huet mech awer direkt do, dat huet mech direkt interesséiert, wollt ech direkt kucken. Flott. Kucke mer weider. Klenge Vugel hei. Piip, piip, piip. Oh, wat e Léiwen, dat ass awer schéin. Flott. Kucke mer mol weider hei. Ah, Buedzëmmer. Schéin ageriicht. Schéi modern och, ne? Sou, wat maache mer als éischtes? Moies d'Zänn wäschen, natierlech. Shoppen. Ah, do muss ech de Kontroller sou lénks a riets beweegen. Okay, da maache mer dat mol. An elo erop a rof, okay. Schéin ausspulen net vergiessen. Wierklech, wierklech immens realistesch. An elo hu mer de Raséierapparat, dee wonnert, muss och mol sinn. Ah, lo muss ech dat schéi lues muss ech dat elo maachen, datt datt ech net verletzt. Ah, okay. Maache mer dat ganz lues elo mam Rietsen Analogstick. Datt ech nëmmen net verletzt hei. Okay. Oh, geet jo awer mol gutt. Also. Sinn nach e bëssen, bëssen, ech muss mech erëm un dee Stil hei gewinnen um Spill, dat ass sou alles, dat ass sou alles iergendwéi muss een do mam, mam rietsen Analogstick ëmmer erop maachen oder lénks oder riets, ne. Ass natierlech anescht elo wéi, wéi elo aner Spiller, ne, also dat ass, ah ok, drehen Sie Ihren Kopf, ok. Ah, lo muss ech de linken Stick huelen, okay. Kucken mer mol dech un. An dann, okay, dann de riets Stick erof, okay. Ja, dat, dat ähm, Quantic Dream, ähm, déi dat Spill hei gemat hunn, deen. Déi hunn 1997 ugefaangen, also d'Gründung. An hire Sëtz hu se zu a Frankräich, zu Paräis. An 1999 hunn se dunn och dat éischt Spill erausbruet, den Nomad, pardon, den Nomad Soul. 1999 fir de Windows a fir d'Dreamcast ass dat erauskomm. Wa mer emol nach schéin de Kapp dréche man. Nach zur Säit iwwerall. Ah, nëmme fort mam Lappen. Muss jo net ophänken, ne? Gi jo Botzfraen dofir, sécher, denkt hee sech. Ech mengen, dohannen hat ech scho Kanner, meng ech, dran am Gaart gesinn, an hunn ech mech elo grad do geiert. Drücken Sie an zum Wechseln der Kamerawinkel, okay. Ah, fir, fir d'Umgebung ze, alles, alles kënnen ze kucken. Ah, okay, flott, okay. Also et steiert sech wierklech immens gutt, wierklech, also wow, also dat geet wierklech ganz gutt. Also et reagéiert direkt. Schéin hunn do nach hei. Muss jo e richtege Start an den Dag ginn, e gudden, ne, well soss schlechte Start an den Dag, dat ass ëmmer schlecht, ne. A Quantic Dream, déi hunn och schonn esou munch, also déi hu schonn e puer Spiller opweises, ne, also se haten och den, den, de Fahrenheit haten se och gemaach. Dat war 2005, deen hat ech deemools fir Playstation 2 gespillt. An doriwwer kënnt och eng kleng Serie hei um Youtube Kanal ne. Also dat hunn ech mer virgeholl, datt ech dat de Wanter d'nächst Joer maachen ne. Also dee kënnt och nach op dësem Kanal. Da kënnt Iech scho freeën, falls der dat Spill och esou gären hutt wéi ech. Do iwwerleet hien sech hei, wat soll mer da lo maachen ne. Jo, esou op sengem schéine groussen Haus weess natierlech net ëmmer wat maachen ne. Schéin ageriicht och hei, wierklech flott. Ech mengen do ass eng Gebuertsdagsparty ne, da schéngt dat mol, gesäit mol esou aus ne. Eng gutt Taass Kaffi, dat muss natierlech moies sinn. Ah, bei mir muss dat och sinn, eng gutt Taass Kaffi ne. Schéi lues drénken, ass waarm. Frigo kucken, kucke mol do mol eran, wat do nach esou Schéines gëtt. Sou, mol enker hei eis schéi Bewegung hei. Jo, da muss een alles mam, mam Joystick hin an hier bewegen, fir datt hien dann d'Aktioun mécht, ne. Also och ganz interessant. Also dat huet jo esou an de Spiller war zu deem Zäitpunkt jo nach net. Also ween d'Playstation 3 deemools och hat wéi ech, Dee weess, datt am Ufank, dat war net esou üblech, datt een da mat de Kontroller esou hin an hier misst beweegen. Do koumen jo dunn nach déi Joysticks do raus, déi extra do, déi Move-Kontrolleren do, dat koum, déi koume jo och nach raus. Also dat war schonn eppes ganz Neies, wat een hei dunn deemools konnt erliewen. Garten, Es dauert noch ein Krees, bisschen, bis Arbeit, okay. Grace und die Kinder kommen. Ich könnte noch arbeiten. Sou, gi mer nach enker eropkucken. Well do uewen hunn ech nach net vill gekuckt. Flott, ok. Ginn ech mol hei eran. Sou, elo geet hei weider. Wat gëtt dann alles Schéines nach? Ah, déi puer Bäll do. Probéiere mer déi mol aus. Funktion Time Person erfordern. Ah, ok. Lénks a riets. Ok, tiptop. Probéiere mer dat mol. Komm schon. Wieso geht dat net? Ah, okay, lo geht's. Ah, lo muss ich iwwer Quicktime Event so déi richteg Tasten drécken. Ah, okay, flott. Nice, dat gesäit emol richteg gutt aus, dat do. E bëssen wéi an engem Zirkus. Flott, flott. Gläich naken, well se flott war. Cool. Do kann ech zwar net an der Realitéit. Nee, dofir si meng Reflexer net gutt genuch. Weider, kucke mer mol hei nach weider ëm hei. Ah, okay. D'Toilette, dat muss jo och sinn. Mécht dir d'Dier net zou? Do ass gutt. Äh, Toilette zéien natierlech, ne? Sou, hallo? Ah, okay. Hey, nicht so wild. Ihr werft mich ja um. Ah, heute ist der große Tag, hä? Bin ich jetzt erwachsen? Hm, zehn Jahre ist noch nicht ganz erwachsen, aber das wird. Darf ich jetzt Auto fahren? Ich glaube, damit musst du noch ein bisschen warten. Ethan, kannst du mir helfen? Ich komme. Hëllef denger Fra dach. Ok, kucke mer mol. Drücken und halten Sie die andere Taste bis sie alle verschwinden. Ok. Caro, muss ich da sécher unhalen oder? Ah, ok. Ah, da muss ich ëmmer sou mateneen drécken an unhalen. Ok. Kleng Küsschen. Eriwwer hei. Maja, geet dach. Richtegen Gentleman hei. Jo, déi wäerten do eng Geburtstagsparty do maachen, gesinn ech hei. Jo, well en hat jo virhinner gesot, bin ich schon erwachsen. Ah, schon. Mat Fra mol hei laanscht hei. Ladies first, ne? A weider. Ja, kuckt, lo spillen déi, déi Kleng schon e bëssen. Ja, dann. Ah, lo soll ech do him d'Telleren eraushuelen, okay. Ah, da muss ech sech mat engem Ruck esou. Bestëmmt, ja. Ah ja, esou, ja. Ech ka mech nach erënneren un der PlayStation 3 deemools, do wosst ech net genau, wat haten se domadder gemengt. Also et si sou Saachen, ech weess net, ob Der dat och vläicht kennt vun Iech selwer, déi erënnert een sech ëmmer nach, och wa se esou laang zréckleien, och an de Spiller, déi hält een nach ëmmer am Kapp. Dat ass schonn e bëssen ze schnell. Dat hunn ech express gemaach, ech wollt kucken, wéi si reagéiert. Nee, dës ka mer mol lues, wëll net déi Fra hei nach, seng Fra nach op onnéideg opreegen hei. Deem schéinen Dag hei um Gebuertsdag. Schéi lues hei. Voilà. Geet dach. So, an den nächsten och. Schéi eriwwer, lues, lues, lues. Ech fannen et och flott, wann een d'Gedanke ka liese vum vum Charakter. Dat fannen ech wierklech ganz interessant. Mit den Kindern spillen. Okay, dann maache mer dat emol. Mol eraus kucken, wat si soen. Déi kleng Rackeren. Äh, nee, dat do wollt ech eigentlech net maachen. Op, ja. Das war's, dann legen wir los. Hey, fünf Minuten, okay? Danach müssen wir essen. Eure Freunde kommen okay, bald. versprochen, Mama. Na, wer ist der Erste? Ich zuerst, Nein, ich zuerst. Ich zuerst. Langsam, Jungs, ihr kommt beide dran. Ja, ech wëll, ech wëll. Erënnert mech wéi ech kleng war. D'Kanner wëllen ëmmer als éischten, da wëll een als éischten an da fänkt mat him un. Okay, Jason, wir machen den Tipptopp. Helikopter. Ah, da muss een do esou, ass dat, ech mengen dat ass en Helikopter oder wéi nennen se dat, déi, wann de wann een esou deen, ja dat ass en Helikopter, dat esou nennen se dat, jo. Ja, flott. Deen huet Spaass, dee Klengen. Ui, e bëssen duerch, e bësse schwindeleg elo. An do den nächsten. Ah, mat him spille mer dat doten, okay. Ah, da muss ech erëm wéi virdrun mat, mat den Tuten, muss ech och elo do. An dann R2 drécke fir weider, okay. Do läit nach eppes um Buedem, wat ass dat dann? Wat e Vugel. Ah, lo muss ech da mat der Manette esou dréinen, wéi wann, ah ok, ech verstinn. D'Manette esou hin an hier beweegen, ok. Also et mierkt een, et ass alles schéi mat der Manette, muss een do alles interagéieren am Spill. Schonn anescht, ne? Los, Dad, zeig uns, Ja, wie stark zeig uns du deine bist. Muskeln. Okay, festhalten. Ah, da muss ich X hannereen drécken. Da weist hie seng Kraaft hei. Do bist du Symbol verschwindet. Ah, okay. Ah. Den Herkules hei. Jetzt bist du erledigt. Du wirst für alle deine Untaten büßen, Schurke. Gib auf, Schwächling. Ah, okay, da muss ich dann den am richtigen Moment drücken. Ah, okay. Ah, geht auch alles ziemlich schnell da fort, wie sind ich hei. Ich werde dich schlagen, euer Lords. Ich bin unbesiegbar. Nein, ich werde dich schlagen. Nimm das. Nein. Jetzt komme ich ins Bein. Ihr habt mich verraten. Nimmt das. Sie werden mich nicht besiegen. Jo. Komm, lass mal dem kleinen Aldo eng Chance. Ui, ja. Ah. Essen ist fertig. Kommt ihr rein? Wir kommen. Oh, ass Spill scho riwwer. Huet sou vill Spaass gemaach do. Ah, do gëtt hei. Ah nee, d'Dier kann ech elo net zoumaachen. Ech wollt nach d'Dier zoumaachen vun der, vun der Fënster. Gi mer enker erop kucken, wat do nach esou gëtt. Ech gi de Jong sichen. Schéint Bild dat do nach. Sou en Haus misst en hunn, ne, gell? So en, ah, do ass se jo. Sean? Was ist? Es ist Merlin. Er ist tot. Er ist tot und das ist alles meine Schuld. Aber nein, Sean, es ist nicht deine Schuld. Ich würde alles tun, damit er wieder lebendig wird. Weißt du schon, manchmal müssen Dinge halt leider einfach passieren. Auch wenn man es nicht möchte. Das ist unfair, Dad. So unfair. Ich weiß. Ich weiß. Oh, ich glaube, ich guck mal eben nach Schuhen für Sean. Passt du auf Jason auf? Es wird nicht lang dauern. Klar, na sicher. Wir bleiben hier. Was, Jason? Komm, Schatz. Sou, an da geet och weider hei. Zimlech emotional, ne? Also dat Spill, also hei gëtt vill mat Gefiller geschafft, mierken ech. Also och d'Musek ass alles genau dorobber ofgestëmmt, also wierklech, déi hunn sech wierklech, also ech kenne Quantic Dream vun hire Spiller e bëssen, well ech jo deemools och de Fahrenheit gespillt hunn. An do gëtt zimlech mat vill mat Emotiounen an Gefiller vun de Mënschen, also Mënsche soen ech mol esou, also et si jo Computersfiguren, geschafft. Ganz interessant wéi se dat do maachen an d'Spill mat erabréngen also. Jason, du darfst nicht einfach so weglaufen, weißt du? Hier drin sind zu viele Leute. Bitte Dad, kann ich einen haben? Ich hätte so gerne einen. Bitte, Dad, komm. Okay, wir kaufen einen Ballon. Cool! Hey, Großer, wie heißt du? Jason. Welchen Ballon möchtest du, Jason? Äh, der rote. Bitte schön. Das macht dann zwei Dollar, Sir. Jason, warte. Warte auf deinen Dad. Es ist wirklich voll hier. So, dann nach Geld ginn dem léiwe Klon hei. Klenge roude Ballon hei fir de Jong. Da fënnt e seng Suen an net. An heen, hee geet fort do hannen, hee mol fort. Ui, ui. Schnell nëmme ginn. Es ist unmöglich, in dem Gedränge Schuhe anzuprobieren. Wo ist Jason? Er war gerade noch da. Ich habe ihm einen Ballon gekauft. Und jetzt ist er weg. Einfach weg? Was meinst du mit weg? Du bleibst hier. Ich hole ihn. Bin sofort zurück. Ja, lo ass scho bësse méi Stress ugesot hei, ne? Also, jo, Toun gëtt scho bësse méi haart hei. Ja, dat ass normal, ne? Ech mengen, lo ass de Jong fort, wëss net wou wou en ass, ne? Supermarché, dat ka scho mol grouss sinn, ne? Also. Ech hu mech als Kand och mol schonn iergendwou verlaf oder esou an mee d'Kanner déi si esou, déi lafen dann einfach mol, gi mol iwwer alles kucken ne an d'Eltere maachen sech natierlech Suergen. Elo gi mir mol kucken, nach erof hei, Jason, Jason. Also hei sinn och nach vill Leit ne. Wou kéint en da lo sinn? Gutt, datt en alt de Ballon nach huet, dann gesäit en alt ongeféier wou en ass. Obwuel, Ballon sinn zimmlech vill hei. Oh, do kommen déi aner all gutt mateneen. Jason, wou soll en nëmme sinn? Wou bis du, Junge? Op der Strooss hei? Nee, och net. Ah, do hannen ass de roude Ballon. Ech hunn e gesinn. Dat misst normalerweis sinn. Oder net? Ja, dat ass awer vill Leit do sinn, da kënnt net ëmmer duerch, ne? Dat kennt een vun der Schueberfouer. Dat ja leider elo eriwwer ass, mee du wësst wat ech mengen. Okay. Jason, Jason, wou ass en dann nëmmen? Lift. Ah, ech mengen do ass en. Ech mengen do ass en. Ech hunn eppes do gesinn. Nee, dat war en net. Wou ass en dann? Gëtt awer soss brenzlech hei, ne? Also. Ah, do hanne meng ech ass en. Ah, okay. Gouf awer och Zäit, well laang hei gebraucht hei. Mee ob en dat elo wierklech ass, hoff hoffe mol, ne? Kucke mer mol. Wow, ok, also domat hätt ech zwar lo net gerechent, ne, datt de Jong lo do géif ugestouss ginn. Ech hat éischter geduecht, hie géif en dann erëmfannen an dann géif de Klengen eng Standpauke kréien, géif vläicht eng kleng Strof dono kréien oder iergendeppes esou oder. Mee datt hie lo géif ugestouss ginn, dat hat ech dann wierklech net erwaart, muss ech soen. Also, jo, wéi gesot, si schaffe ganz vill mat Gefiller, mat Emotiounen, dat gesäit een och elo hei, zemools elo an där Situatioun. Also do sinn ech mol gespannt, wéi dat Ganzt hei virugeet, ne? Well dat ass net einfach. Ech mengen, wann s de elo zum Beispill e Kand hues an dat gëtt dann ugestouss, dat ass schonn zimmlech. Eng zimlech heikel Situatioun, eng zimlech, also wierklech stresseg och, extrem stresseg och bestëmmt fir d'Elteren. Watch Children. Ok, ja dat ass Heavy Rain, staarke Reen iwwersat. Ok, dat ass emol, gesäit alles wierklech villversprechend aus, also och vun der gesamten Androck hier. Well do gesäit een och direkt, ne, wéi sech esou d'Atmosphär, ne, vum, vum gudde Laune mam Gebuertsdagsparty da op enker esou, gesäit ee schonn direkt esou, et ass alles méi düster elo op enker, ne, himmelgro a sou, ne, ok. Also do kann ee wierklech gespannt sinn, wéi sech dat Ganzt nach entwéckelt, ne, am Spill. Sound Manager. Ja, also das wirklich äh, ganz, ganz äh, impressionant dat ganzt hei. Also muss ich wirklich soen. Also Quantic Dream huet jo och Filmer gemaach wéi Immortal, New York 2095, De Rückkehr der Götter. Gesäit e bëssen um Ganzen, ne, datt se schonn Übung dranner hunn. Sou, dat hei war meng éischt Folleg vun Heavy Rain. Wann iech de Video gefallen huet, dann gitt mer wannechgift e Like oder abonnéiert mäi Kanal. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Äre Spillkater. Äddi.